of all, I thank God, and also I would like to thank all the loving people of our fellowship and also our church leaders, pastors from various churches, and also our dear ones and old timers. Actually, people hate to listen thanks giving, I know, and I will not say much also because most of the short sharing, a short speaker has spoken, and most of the other members who are not from the LCFD must have left. But anyway, I thank God for bringing us up to this extent. Even though most of our fellowship members are students, but we are able to celebrate 25th year of service of the Lord. And I thank all my team workers, and I will not say much appreciation to my team now. In coming Sunday, I'll try to give a long Thanksgiving time. And this time, I think everyone is now in a hurry to go home. But not the least, I will carry this forward, the blessing that you have given to our fellowship. Thank you so much for blessing us and encouraging us. And I pray that through this Silver Jubilee, we will be able to carry forward with the mission that, as most of the speakers said, we should have a mission, and of course we have a mission. And please pray for us so that we will be able to go forward. And lastly, every Sunday we have a service at Saint Martin Church from 3 p.m. to 5 p.m. Whoever are not regular member of this LCFD are requested to come and join with us. And also, I think there will be announcement or so, but I think most of the leaders, some last night they haven't sleep also, but I think some, what is that, volunteers may please stay back after the function. And thank you so much. There is nothing to say because all of you have spoken much. I only want to say thank you and God bless. Thank you. De kam khaila. Oh, stage ga khang chapjiu, kanu ganiu ania meng ka ngao ngao chiu ania ra sema nu. Dress kum rini chiu po sema chiu. Okay, just fun entertain leng cha. Chiusira tuhoira, anai gu compere gu behalf lamsuna second session ga wangjiu padam lukhai mai, chalad dinkhai mai, chalui thiukhai mai, kathot khaibo cham dinkhai mai, chaky lamsu khangjiu katam tambo gu idea share thiujiu aliutu encourage thiukhai mai katingmai, artist maidung mai hinatu thonkiu-e chiubo si pao khai-e. Second session ga naliu gu participation pen gasu aliu gu second session haise wijiu kamwi kamlune. Thank you so much once again. And then thank you to all the people who have been sitting here since morning till now. So we have nothing to give you, but let us all give a big round of applause for each and every one of us. All right? Thank you. Haiga kalu kating maidungna khangjiu paliu gu words of encouragement, maksai exhortation haise din manai nchamjiu, naliu Delhi ga kabammaidung, haichiulo, haichiulo, naliu haichiulo, chiulo chiujiu aliutu wajiu dinkhai mine cha. Aliutu wajiu ga katikhaibo se aliu, we really buy that point. And then now, aliu tuhoi Delhi ga lung kabam maidung haise tuhoi main thiujiu LCFD, Liangmai Rongdi Delhi, khatdi Liangmai Katina Rongdi Delhi haise perform sum haise, these three has been playing an important role or amazing job they have been doing. And then aliu gu Liangmai Rongdi khatdi LKRD gasu, circulation letter poina aliu gu local pastors mai hina leng pikhai raleng chiujiu kaden khaijiu bamme. Haise aliu gu chakhuang thiujiu bambo Liangmai Rongdi Delhi khatdi Liangmai Katina Rongdi Delhi gu executive members maidungna church gu local pastor gu church member mai hina leng haibo gu circulation letter poi kaden khai bamse, niu khuga piwang khai sune, niu ntao kabam tingga piwang khai suma, naliu kama tadpad tingga piwang khai suma sira, executive mainiu wi pasalme chaplujiu kadenjiu bamme siniu haibo gu letter haise accept thiukhailo, thiukhailujiu pagu letter gu content haise pakhailujiu nde kamra bamlo chiubo si naliu haiga khangniu chalad kawiwi dinkhaibo ronna makjiu letter ga raokhai kabam gu content haise phuiluniu please do the necessary chiubo si, Liangmai Rongdi khatdi LKRD khatdi Liangmai Christian Fellowship gu behalf gasu naliu mai hinatu request thiukhai-e. Chiusira tuhoira, next ga aliu loipad kama masuangga luisan haise, khatnia thiukhai luna aliu gu Silver Jubilee di loira kamne, luisan thiulusai, chakhuang thiubo aliu gu brother chiurama, maksara aliu gu former pastor, Manu ZN Sironbo, paniu aliu kheng thiukhai sira aliu mai hina peng paraleng kamne. Mai hina wangta khalo, please, we'll stay for some time, we'll sing song, and then a bus service has been provided. It will be available after the benediction is done. So please stay back. Please don't take the trouble of going, you know, having hard time finding cab or auto or anything as such, because the organizing committee have arranged many buses. So please avail the bus service and we shall all move together from here and go to our respective place. Siniu chalui jukhaira mai form, liuna khangniu luisan haise jukhaira leng kukhai-e. Rankhai maidung niu saobamne. Paliu tingtheng ringbo ngao kasai. Hello. Tuhoi aliu mathiu poem kakhanam 1 minute lukhai lane. Chiusai chalui khatni aliu lungniubo bamsai thiulujiu kheng thiukhaila aliu program sim thak pileng kamne. Chiudi tuhoi minute 1 chiubo sira aliuniu chakhuang thiubambo, aliuniu lungsa bambo, pagu instrument makhiang phunglu wangjiu wa hinaga sacrifice thiulujiu, kamkhai kamibo performance kamkhai mathiunatu kamchunwi khai kamibo. Tingtheng ringbo ipui silak bamme. Chupad khai lanlo. Chupad khai lanlo. Tamiubo ramsi thaoben khailo le. Tamiubo ramsi thaoben khai rale. Kikiulo nalungsiat kawibo. Mathiuna si bengwa lujiu chalui thiu chamkhe. Ari ahang pang mariat ni maitu. Mao makjiu ngaodao-e, Arapiu pen gasu. Si maidung kang chariu milo. Chiudi next ga kabam maidung kang. Aliu sumai tari. Maksai lamga, lentang kam khamdung khang di khang lanlo. Chiusai chalui khat thiulan kha conclusion, closing hymn thiurabo khat. Chiudi simakga information khat sikhaine. Tuhoi haiga aliu closing hymn thiugap chiusai, aliu gu closing prayer kamra khoniu kamkhaine. Silui gap chiusai, naliu pawan kam riu maidung khang tiukhai kani maidung khang bamsai, naliu leng 8:40, 8:45 ga bus tad mirabo-e. Sibo makga naliu thiunang lusai thiusulo. Sisi naliutu good offer pikhai bamme. Sisaiga, tuhoi Winilung, Theophilus, Dirayang, Caspas khatdi Matthew paliu kham hai maidung khangse mathiu loi mi bam tadi stay back kamkhailo thiu bamme. Next ga kanam ga sai, aliu tuhoi bus malan lan raleng jeng gasu bus route 1, 2, 3 bamme. Bus route number 1 ga tadkara maidung khang north lamme. North lam wang ramdung khang si Moti Bagh, Naraina khatdi north. Aliu GTB Nagar hai wangtang mirabo-e jeng gasu. Haibo gu bus route number 1 ga tadkara maidung khang contact kamra si Lungthudu, Thainaison niudu mazang tadpiutu contact kamlulo. Sise kham mathiu si wibo gate ga pakam rabo-e. Jeng gasu route number 1, Moti Bagh ga wangkara maidung khang ready khailo, Naraina North. Bus route number 2 ga bamdung khang sai contact thiurabo si, ahibo pamaitu Thainaison paniu lithiubo kum patu contact thiulanlo. Haiga wangkara route si dinkhaine, Chhatarpur Metro Station, CRD Chowk Metro Station, Mahatmapur, Kamal Cinema, South Extension, Ring Road sise. Sisaiga Maharani Bagh chiu wangne. I repeat, bus route number 2 ga wangkara maidung khang se Mister Ahibo pamaitu contact kamkhailo, haibo gu route niu wangkara bam silulo. Chhatarpur, CRD Chowk Metro Station ga wangne, Mahatmapur, Kamal Cinema, South Extension khatdi Maharani Bagh chiujiu wangne, haise naliu wangkara kadin khailo. Last route ga tadra maidung khang si contact kamra si Mister Achambo tu contact kamkhailo, naliu wangkara bampui si Chhatarpur, CRD Chowk or Metro Station, Kishangarh khatdi Munirka haibo sum ga tadkhai rabo-e. Chhatarpur Metro Station, Kishangarh khatdi Munirka wangrabo-e, contact thiurabo sai Achambo. Haisi naliutu sikhaibo-e. Chiusai, din kami kum thoira aliu chalui khat thiukhai lujiu, closing prayer kamkhai kara khoniu wang pon lu mine aliu chalui khat thiukhai sai. Chiusai, chariudi, ntao kanimai ntao, chap kanimai chap chiujiu, dance kam kanimai kam free kamjiu aliu last ga tuhoi chalui lujiu, peng phaleng di kam mine. Chalui khoi maidung khangniu phuikhaibo sai. Wide, aliu kalungbo ramsuang kui hai haisi thiukhaijiu aliu mathaleng kam mine. Parang parang kha maradi mara khailo, biudi biu mui khailo. Thiudi thiu matan khailo. Chiusai aliu thiu haibo lui thiu chamkhe.